Go. Doesn't matter. Doesn't matter. I have to. Ready? One, two, three. Okay, one, two, three. Hi, where's Amber? Oh, okay. Tell her I'm back. I told her already. Yeah. Sunday, a viˉ na teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ awˬ chi teˇ hpaˍ, awˬ teˇ hpaˍ dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ, ga yuˬ ve leh ga taˍ leh yaꞈ nyi ve awˬ pa ve awˬ nyi haꞈ ve fellowship te sheˍ, awˬ g'aˇ daꞈ sheˍ, te leh awˬ chawˇ miˇ daꞈ sheˍ, awˬ ceh g'a te ve pa taw leh awˬ bon shiˍ yaˇ. Yaꞈ nyi temperature lehˬ 103 degree ve mehˍ, mvuhˇ cha liˇ chi yaˇ. Teˇ maˇ hkawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon a ciˉ mvuhˇ leh a ciˉ liˇ chi ha leh yaˇ. Teˇ hkawˇ ma G'uiˬsha g'aw leh ha sha leh ga ve pa taw, ce nyi hk'aw hk'aw mi pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon ca chiˇ mvuh leh maˇ piˇ htaˇ hk'e g'a cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. A meh yaꞈ nyi te leh, awˬ suhˉ teˇ hkawˇ 2018 awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'awˇ g'a mi tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ bon g'a lo laˇ sheˍ. Chehˇ sha miˇ sha awˬ g'aˇ awˬ sha cawˇ leh kanˉ cawˇ laˇ sheˍ teˇ ceuˬ le, teˇ g'aˇ tawˇ bon, bon g'a lo sheˍ leh awˬ g'aˇ pehˬ a sheˍ yaˇ oˬ. Awˬ bon jaˇ yaꞈ nyi, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ teˇ ceuˬ taˍ sheˍ hk'a pehꞈ maˇ cawˇ sheˍ yaˇ lehˬ, chi ve awˬ liˇ mehˆ ve ceˇ ce pa taw leh, G'uiˬsha laꞈ hk'aw chiˇ a piˇ ve yaꞈ nyi, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ teˇ taˍ leh caˇ ka tuˬ yaˇ oˬ leh, teˇ pehˇ awˬ caˇ laˬ leh kanˉ te kiˇ hiˉ kiˇ laˇ kiˇ cawˇ sheˍ pa taw, oˇ ve naꞈ vaˇ chaw teˇ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Teˇ maˇ k'oˆ, kanˉ ve teˇ ceuˬ le hk'aw ve kanˉ ve teˇ ceuˬ le k'o, Maˇ meh te mehˍ, maˬ hpaw hkawehˬ htawˇ. Venˇbaˆ hpehˇ leh yaꞈ nyi, a meh taˍ leh, teˇ shawˉ g'a htaˇ g'a liˇ nawˬ k'oˆ k'oˆ peꞈ ha taˍ leh, teˇ k'ai chehˇ k'ai leh g'a te. Yaꞈ nyi special day awˬ hk'aw lo, a pa ve awˬ nyi k'oˆ g'a mi chehˇ pa taw leh ngaˬ hui tuˬ hpa tuˬ lo la leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ yuˬ leh chi te la leh, nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh teˇ chi yaˇ oˬ, caˇ lo chi teˇ chi yaˇ oˬ. Yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˇ tuˬ chi ve hk'a leh hk'a taˍ laˬ chi chaw teˇ g'aˇ le hk'a lo nawˬ ve caˇ caˇ tuˬ awˬ hk'oˆ peꞈ nyi leh, teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ teˇ g'aˇ k'oˆ te leh, Natalie, Natalie. G'a caˇ laˇ, ngaˇ beˬ. Hk'e maˇ caˇ maˇ g'a law, maˇ shiˍ. Chi teˇ shiˉ ki oˇ yehˬ, maˇ shiˍ dawˬ la. Viˉ awˬ ma lehˬ, oˇ tuˬ a pa teˇ hpaˍ caˇ hu ceˇ mehˍ. Chi a maˇ yaˇ lo. Ngaˬ nyi miˬ leh ve ce, ngaˬ nyi miˬ ce la ve ce. Nawˬ hpu te mehˆ ngaˬ hpu liˇ maˇ ka te. A lo, iˉ ve iˉ awˬ chiˇ laˬ, maˇ jaˇ lawˬ leh. Maˇ jaˇ leh. Awˬ chiˇ g'a maˇ, chiˇ g'a maˇ, mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ hteˇ ca tuˬ maˇ laˇ. Mvuhˇ hteˇ ve k'awꞈ ca, mvuhˇ hteˇ ca tuˬ maˇ laˇ. Chiˇ shuˍ a liˇ, oˇ a liˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ hto nyi te.